Hallelujah. Sob ke Isor laga morom dangor janai di ase. Aro aji bi Isor laga blessing ekta ahi kena ase. Etu ami laga viewers khan aro subscriber khan ke eneka share kuribole mon jai ase. Tamil Nadu te sister ekta thaki ase. Tar laga naam toh Rose Sangtam ase. Tai para phone kuri thakishe, ena kotha kuri thaka time te ami bi Isor laga kam kuribole mon jai. Aro eneka dukh manu khan ke cover para modot kuribole mon jai o, ena tai koi thaka time te etu toh bishi khushi kotha ekta ase toh, aro Isor laga kam bishi bhal ase etu toh, koina kotha kuri thakishe. Aro tai para potha laga saman toh Nagaland te bi ahi kena punchise. Sister ke bi bishi khushi pai ase. Isor para he apni laga jiban te bless kuri dibi koina etu ami khan laga prarthana ase. Aro ami khan sob mili kena tai ke bi ekta support kuribole mon jai toh, tai laga YouTube channel bi khuli kena ase. Rose Naga eneka thakibo. Etu karne sob manu para tai ke bi support kuribi koina etu bi koi di ase. Aro etia para loi kena ami khan ministry tu kuri kena jabo. Etu sob manu para video tu prarthana kuri kena sai thakibi. Aro aji moi biswasi manu khan ke kobole mon jai toh, Nagaland for Christ koina ami khan thaka nishina, dukh manu khan ke ami khan ekjon ekjon ke eneka modot kuri kena thakishe koile toh, Isor laga kam tu bishi dangor kuri kena jabo, aro Isor bi bishi khushi pabo de koina etu bi koi di ase. Aji toh jaga toh ahi kena punchise koa nishina, aro church toh etu ase, moi khan sob dikhi ase church toh, yate ministry kam kuribole ase. Aro tai khan la bosti light bi nai, aro church bi eman chutu ase, eneka dukh para tai khan thaki ase. Aro ami khan para ki loi kena ahi kena ase, etu sob para tai khan ke modot kuribole ase, prarthana kuri kena rukhi thakibi. Aro Isor para he rasta khuli dishe koile toh ek din toh etu laga church compound te revival ekta dibo na ki koina prarthana kuri kena rukhi ase. To ami khan sob rasta khuli dibi koina pray kuri dibo de koina koi di ase. Etia para ami khan tai khan ke modot kuri kena worship kuri kena jabo de, pray kuri dibi. Hallelujah. Etu ase de church tu hai, light bi nai tai khan, eman dukh para hai, tai khan la bosti te light bi nai, church te bi light nai, eneka dukh para thaki ase de, sob manu para eneka laga jaga te Isor la kotha koi na jabole napahoribi de. Eneka ase, tai khan eman jungle te thaki ase he. Pura jungle he ase, aro hati bi ulai thake time time te tu na. Hoile bi tai khan eku tension nokuri kena khushi para yate thaki ase de. Church tu etu ase he. Yate church loi thake, light bi nai, andhera te thaki ase. Sob manu para prarthana ke modot kuribi de, tai khan la church karne. Etia aji ami khan ministry kuribole ase, Isor la kam. Dukh manu khan ke modot kuribo, aro counseling, aro youth khan logote ami khan worship kuribo de. Etu church laga Sunday school ase de. Eman dukh te thaki ase, Sunday school bi enika ase tai khan toh. Ami khan toh ghor bhal bhal te eman Sunday school buhi ase, RCC ghor bhal bhal te. Hoilebi tai khan toh eneka dukh para he ase de. Biswasi manu khan pray ke modot kuribo lage. Etu ase de, he Sunday school toh. Eman khushi nohoi. Etu khan la Sunday school ase na etu na? Yate Sunday school lua ase na? Acha. Bhal para puribi de, na? Isor la kotha mani kena, aro teacher la kotha mani kena puribi de. De? Morom nohoi, sabi toh. Ami khan ghor bhal bhal te bohi kena Sunday school loi ase, manu toh sabi, eneka he dukh para. dibi koina. Eki loga hat uthabo dei. Hat uthai kena ekla pray kuribo dei. Ahibi. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Oh, hallelujah. Isor dhanyabad di ase. Aji laga din yate ahi kena. Thank you, Jesus. Hallelujah. Isor laga morom kiman dangor ase. Mok para sob kobole napara laga. I am on the winning side. I am on the winning side. I am on the winning side. The winning side. Oh, the winning side. Come on. Winning side, winning side, winning side. Winning side, winning side, winning side. Whoa! Khushi pai na napai? Isor thaki kena iman blessing para dikha toh bishi blessing pa ase. Aru ekta pray kuribole mon jai ase. Aji yate na Isor laga atma ahi kena ase dei. Praise the Lord. Etu karne ami khan sob ekbar suku bon kuribo. Sob manu ekbar suku bon kuribo dei. Ekbar suku bon kuribo. Isor para apni ke bishi morom kuri ase dei. Apni ke alag ekta para choose kuri kena ase. Etu karne ami laga family, ami laga jiban Isor laga ichha nishina moi bi, oh, tai laga kam kuribo koina kunuba promise kuribole, nohole toh Isor ke dibole mon jaise koile toh yate age te ahibi dei, kneel down kurina pray kuri dibo ami khan. Hallelujah. Kunuba Isor laga age te jabole, Isor laga blessing, Isor laga shanti lobole mon jaise koile toh yate age te ahi kena kneel down kuribo dei. Isor laga usor te ami khan kneel down kura toh eni nohoi dei. Church, hallelujah. Praise the Lord. Ami khan eneka prarthana kuribole ase toh. Etu karne ahibi. Yate Isor laga atma ahi kena ase toh. Isor laga atma living water di kena ase dei. Healing water sob di kena ase. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Isor bishi morom kuri ase dei. Aru ase na nai? Etia ami khan pray kuribo dei. Pray kuribole laga ase. Healing mangi kena, blessing mangi kena pray kuribole ase dei. Hallelujah. Hatna churinga, Yeshu mera hatna churinga. Bari andi ani se, bara tufan ani se. Yeshu mera hatna churinga. Hallelujah. Eki logot bi yate kneel down kurina thaka time te Isor laga atma para ahi kena toke touch kuribo dei. Chu etu accept kuribi. Ahibi. Eki logot awaz ulai kena ami khan pray kuribo dei. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Oh, Isor na tuna mana sangare. Tuna mo pramali oba nai mo acha. Isor laga naam te ashish mangi ase dei. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Isor laga blessing ase dei. Isor laga kam kura toh ashish ase dei. Hallelujah. Jesus. Sob manu hat tali mari dibo. Aro dhanyabad bohibo. Aro ami khan logote aro chokra duita ase, Tusi. Sob na hat tali maribo. Etu dangor dhanyabad bohibo. Aro ekta chokra guitar bajai ase. Ami khan ke na, bishi madad kuri ase. Isor nam usa korate tai ke olop khara hole kuri dibo. Isor ashirbad kuribo. Chulai, chulai, chulai kena apuni khud ki loi kena phirabo. Yate kuribi, itu kuribi, eneka kuribi koi kena apuni ami khan logot Isor laga pavitra atma para apuni ke loi kena phirabo. Itu karne ami khan itu nohobole karne ami khan atma di jonomo hobo lage. Praise the Lord. Itu karne poila apuni Isor bisaribi. Aru itu Isor thakile bi apuni Isor laga kam kuribole ase, prithibi laga kam nishina nohoi itu. Itu kuribole karne apuni khan bishi bhal para fasting prayer thakibi. Apuni jiban kudai di thaka nishina, apuni pra kali nimini chinta nokuribi. Sunibole nimini khabole apati nai. Etu Sister Rose, yat thaka manu khan ki Aya, etia toh, ami khan church khotom hoi kena khai ase de. Etu kitchen ase, taikhan la kitchen, church laga. Praise the Lord. Dangor dangor khabi de. Hey. Isor morom para ami khan ke bless kuri dia ase de etu hai. Kiman jon para madad kurise, sob laga jiban de, family de, Isor para ashish kuri dibi de. Sabi, ami khan ke tu special khilaise to, takhan bhat khilaise, manu khan ke tu. Aya, ani etia tu sob khai ase de. Dangor dangor khabi de. Khabi de, dangor dangor. Ei, bishi thali kena khabi de, ei, sob manu. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hey, Isor para bless kuri dibo de, sob ke. Etu ase de. Etu pastor ase, hey, church laga pastor. Hey, sob manu. Aru ami khan ke special khilaise to. Thank you de. Thank you, thank you. Etu ase, hey, ami khan. Dangor khabi de.